Mo musrung jala, jal jal sisigwi. Satung tungmani. Ya, mo tao khayung yakho. Satung tungsuka mar khe. Ma leng suka. Toro bo bre. Kon ha tor theme dati dati. Leng suka ha kam khai pheme bo. Ma. Jiri khor nung mana granai. Leng suka belai. Samung hula sa tangman ba. Ma, bilang ko. Oi, Dakrang, nogo da? Uncle, uncle. Nogo bla, oh, banti ade, hapa de. Dakrang, tam khai tong? Iko, tam khai tong hini, nai phai ma ta nono ba. Iko tabu no, bera khai phai mane, musu hama maru sike, phantor mas ma chadia, aino, phai, tam thamai. Kam phai da tabo. Ta, motamuti haino, khonglai ba. Kok sama thik no. O, kala song musuk phai phai si nogo khai mwkhwtwng rok chai klang thabai kya pura. Aha, naisi si mandi, no, hingke bo, abri chaje tam khaisinani. Bera ribo ribai dia, abri sidra. Sapung sapung, noni bo mano kho dia, musuk ma murumang murumang. Ngai tang rok khai tongma tabo. Tang khai tong iko, ano, hamya ta. Samung bo, ma ma yang ke ba. Tam buti rok khai tongma nung khai tabo samung rok. Kun samung ma ye, hingke ba nono iko khus khai nai phima ta. Kam rok tong tere. Kam rok tong tere. Kam to kurui tam kam tong. Ang thangna. Ibor bo wngkha, aino tam khai tong. Aw, sai rogo tam buchui, bera rogo to phaita. Do, aw, kam rok ma khe ba khus khai di da to. Aw, sahara no. O satuma hinu de, Dakrang songni nok ko chalang mani. Oro kam da mano hini khus khai phike, ike bong phuru kai Dakrang song, buni kaisa khai phuru maya, bong no nai bese khai kya. Oi rangni bo kuno kok khaliya. Hain je muktong rok ring dong nogo. Uff. Mo oro kam manani mo nok bo. Ya muktong rok kwrwi tabuk. Mo Dakrang song. Rang manthai bo sanrak liya do lachimi singcha. O buphuru manchino. Te sa sanliya thana chao. Oi, dakla. Dakla na ro. Oi, ko mobile thung tongo. Oh, oh, oh. Biyang khala bo nangkha. Dakrang soron themene. Oh. Engka ba, asuk de. Leng suka, lama bo tong themene. Pura. Kaham no tongo. Kam da mano hini khus khai ni themene bono. Oh. Ang ma tai sap sarak liya. Busoro, busoro manthai tong ba akaran thani le. Iko 5000 se. Oh. Te liya bo tabun da bo. Bang ble. Ao, jal dungwi lengjak tongo. Musuk rok phai bo. Musuk bo phai ri thani ya ta. Atwi no musuk rok tabuk bedam hai phiyok tini bai o malik hinjanai rok bo. Hai. Ala nang khai kam rok da khusman. Ang bo abono kisa kam rok ni no kisa khus khai tongmani. Oh, ta hai bono horo ta. Iko bagano asuk tongkha ta satung jora ya diba. Hingkai bagano thanda wng tong khai tong tong ta. Mobile thwngwi nini bachwi no call khai hinwi tongmani. Mobile si tower maliya. Mo mobile rok da wng phano. Abo baba sono. Are baba sono Taj Mahal pai di hinwi samani borok muti si pai rio. Oborok tei wng sila. Bachwi da wng twrwng nai de. Borok kobor da bachwi ni ya. Ani no. Ang thanan hin tong iko. Yang phaiman tang ni bai malai kisa kok sa rwng na hine. Da kon thalai na kani kha. Hindi. Sila ka. Sari rogo berai tong phai di chi yang rogo. Sari rogo chi yang berai tong phai ta ma. Phai song phai kering tong ba. Ongke tha to. Baja ji gi thang na malai da kala sana. Sele ka hor bong malai phai na. Borok wngwi phaisiduk. Mo gate rok bo khongo sisi. Sugo gate bo tang no bo ya. O girlfriend no rang rohomang rohomang thwisuka. Mo moso jana kaisa chuna hana himani rang bo kwrwi khe. Ang no ya kisa phano. Eke dakran bothala. Oi ko bazar dige haino thanai hima ta. Biyang bai thana phai tongo. Biyang sa bati mukhang hai nokho phikya go nugya bal sikal. Toni phaio tini no nokho drop nongni. Uskani no boro nogo bike sani nogo bohok tong tong himla. No bike rok motor na hai hin tong ba. Na ha hin tong bo kiti na ha da. Apa no khe buri magala ri na bukha si bati mukhang hai. Bukha ta khai to musu bichi chite. Abo tei style kisa tai ni style khai da. Bukha ra bo sida bo kha sombi somto bikha bole ni he. Ani pant buchuni guli khok tangma maru thika bole. Abo no masa thao nung abo telephone no kari ka. Agi no le kisa le tu kra thang khoi go bor motor ngo. Agi no sao ta khai akai be bebang no. Ei chali he tongo. Nung le agi telephone go khak khak ta su na kholi ro. Ta te chali he. Bro, wansa rok Tiprasa no bwthar tong hin bole. Abono. Kimani ang khe ekdom mukti thani ya skang no tam gunu gunu hin khnai riwi. Ang thani phung phung do ma kok. Hello. Hello. Hor thu phayano belai tongo sapsa. Bate mwkhang no thangkhe no call khai tokha. Da ka. No bene phura ti mamang. Ola mala leno. Ano thaga.